I love taralang so poding selfie can lapen ladak girlfriend pen kido kuthak ni par picture labang so video lang nitin chini kolake ilitung non hajong ke damtang ding plikebra ner cap kar birison so ronga je along video import chilang me pic like lapen comment na litung nilipi dunirti tha lapen share irti tha Itu pini Assam Chief Minister Dr. Hemanto Biswa Sarma pen labangsu meeting pi hemtun pini opening kang elo lasinon ke litum sangkur sukar biarat pen keprek khai tung tani nang lang iglong ponong ki lang mepik labang gajo hut RJ le banglo bangsu no thingpi hemtun ke laing phan arong pen ke bang ristu ejang lapen kaprek khai dung penang chitto dundu labangsu no thingpi hemtun adung het ke do apuchong pe si lang lo bolo teili tum ronga je ke pado pom ache tai tin lapen ason son hemtun RJ lir ke lang break pic chenam siningang song le chiklo longsu chipas somplong pen do turason labang ke district industries and commerce centers along ilitung kelang dam ikut video lo laban penangan ada sejak am horchina benti lapen madak rasa department hem punar luta anam nitum visit pe ason son labang ke jusianing be ili jutang jobat kecing hono farman ibi githi ethe giding resoi jang non mi merak katun alira cham kipidem tiningla ding ikebra nerkep karbiri sunsu rongaje farman puta kacito rat kacito ikam horik lo lain thana lipunta ameng be posi video quality lan mi gera ta sitam nang litum kelang ding kipa ning ding igra skip kipin pen kelang thori pha ni chunuri lo lapan lan ni channel nang litum subscribe kelang pote subscribe ni kita khela pen chitang jubat kaching hon ang thek uchi labang so amorang bong pen bong si komani amor chithek lok poten litung comment na chipidun irti thal lapen like talo hey litung chipachini sera kenang shot na chini chithegi mata sama bong